Goşdayox û temaşekerdoxê erceyey, şanê şima xeyr bo, rojê şima xeyr bo. Homay Teala şima pêrin ra, şima hemin ra razî bo. Ez Abdulkadir Büyüksayar, Zazana Dergisi, Zaza Dili ve Kültürü Koruma ve Yaşatma Derneği, Diyarbakır. Ma yew programo gonî reyde amey qarşîdê şima de. Rahma Homay Teala şima pêrin ser de bo. Eyro tabî yew programo özel o tabî. Normalde yanî rutin yew program nîyo. Semedê çinay ma nî program virazenî? Eyro yew meymanê ma esto, zaf ercîyaye, qîmetlî yew meymanê ma esto. Halk ozanımız Yaşar Toprak. Yo ca ewta. Ma pîya enî program virazenî înşallah. Rewna ra tabî ma enî programê xwu zî rewna ra ma ara da bide. Wextê kar û gure û şima zon, yanî ma pêrê şoyn dewon de xebitênî. Ay semed ra ona yew çî bi, onca ma başle kenî, sifte kenî înşallah. Ez inkey kamera tadono Yaşar Toprak, ozanê ma, ti xêr amey dayzem. Ez qayîl o ti eyro ma rê tikê deyro vajî. Rewna ra mileta ma vengdê to rê hesret mende. Allah to ra zî razî bo, mileta ma ra zî razî bo. Allah pêrna razî bo. Ayî ki ma temaşe kenî, ayî ki ma taqîb kenî, ayî ki ma ra hes kenî, ma zî tira hes kenî. Xebera to mi ra çin ya, bêvîni ez zaf nêweş a. Xebera to mi ra çin ya, bêvîni ez zaf nêweş a. Çiqa vajo derdim zaf o, bêvîni ez zaf nêweş o. Çiqa vajo derdim zaf o, bêvîni ez derd giran o. Nêşeno berzo yew gome, felegî ez kerdo dome. Nêzano ez senî beno, bêvîni ez zaf nêweş o. Nêşeno berzo yew gome, felegî ez kerdo dome. Ne may min a ne zî pî mi, bêvîni ez zaf nêweş o. Ne may min a ne zî pî mi, bêvîni ez derd giran o. Çenday rojo ona koyta, yoxim baxim di rakoyta. Çenday rojo ona koyta, yoxim baxim di rakoyta. Namey ez nêdîya dosta, bêvîni ez zaf nêweş a. Namey ez nêdîya dosta, bêvîni ez zaf nêweş a. Mela Allah sebir bido, aw ki nêweşî esto. Allah pêrin yew şifa bido. Yanî ana pîze de mi ra amey mi va. Zatê to zî nêweş o. Allah mela yew şifa bido înşallah. Teala şifa. Ma ci rê duayî bikî. Kuwe zî nêweş o. Ma sekî. Eno herhalde zerda to ra amey. Valla ki ez etkilenmiş bîyo. Zon, zon, yanî, Allah mela yew şifa bido. Guman bîn qalê nî. Çiqa nêweşî estê se, Allah mela yew şifa bido. Kora nêweş esto, kora tengey de esto. Kom tengey de se, Homay Teala Înşallah şîfa bido pêrin rî. Amîn. Ti berxudar bî dezê mi. Ti sewbîna çî vonî, no? Willeyî de çî zaf o, ma vajî, wa milet ma eciz nêbo. Ma yewna vajî. Wazena yewna deyr. Ma yewna vajî. Kom der ama. Nikay mi se kerd to, to na kerd mi, to na kerd mi. Erdo azmîn to rê setarey nêko. Pêxamber zî to rê zalim şefatey nêko. Mela ti bêmrad ba, ti zaf xayin a. Pêxamber zî to rê zalim şefatey nêko. Mela ti bêmrad ba, ti zaf xayin a. Kor ma ra kor to di do zalim, ti beqa nêka. Didanê to bikû xayin, ti çenge deka. Ti qansêr ba mi ra asla hêş lomey nêka. Mela ti bêmrad ba, ti zaf xayin a. Ti qansêr ba mi ra asla hêş lomey nêka. Mela ti bêmrad ba, ti zaf xayin a. Kula îlancî xezalim bi ku gandê to. Mela soytnî ku zalim zalim fek û zandê to. Çiqaşê roza vo xayin derdo sancî to. Mela ti pey bimra, ti zaf xayin a. Çiqaşê roza vo zaf o derdo sancî to. Mela ti pey bimra, ti zaf xayin a. Dêsê bandê şima zalim pêro kerre wo. To çi derdî ardê ma zî serre wo. Ti yew tewe bîya zalim, yew zî zerre wo. Mela ti pey bimra, ti zaf xayin a. Ti yew tewe bîya zalim, yew zî zerre wo. Mela ti pey şêra, ti zaf xayin a. Ti her roj vejyaynê zalim serdê nê banî. Qayto xwu ra daynê zalim şalo fistanî. Qey to ma hesnaybî zalim der û cîranî. Mela ti bêmrad ba, ti zaf xayin a. Qey to ma hesnaybî zalim der û cîranî. Mela ti pey bimra, ti zaf xayin a. Ana derya ma sekî. Na zî wa xayino rê şîro. Weş war bî dezê mi. Zaf weş bî dêra tu, zaf weş bî. Allah Teala to ra razî bo. Ma va, ma tu vengdê tu mileta ma rê. Onca goşdarî bikî, wa vengê to ra mahrum nêbî. Ti weş û war bî dezê mi. Allah to ra razî bo. To ra zî razî bo. Ay ke ma temaşe kenê, pêrin Îslam ma estê, Allah û pêxember. Kom ma temaşe keno, kom bazî temaşe keno, pêrin rî zaf zaf silamo keno. Homa Teala şima pêrin ra razî bo. Ez boyne yew yorum morum esto. Ha. Murat Demir, weş û war bî vato. Ti zî weş û war bî, biram. Tabî, ez ewta yewna çî zî vajo, padî ma programê xo, padî rojo yene înşallah, rojo yene yew programê ma beno. Ay ki ma taqîb kenî, wa bizonî, rojo yene înşallah qismet bo, onca şan di saet 9 de yew programê ma gonî ma virazenî înşallah. Sibanî dispay. Ez ay zî ewta ra vajo. Sewbîna yew çî vatişê to esto? Ya wele ez anî ez vajo se, ez ancax derya bike, ez vajo se. Tabii. Ma se kî. Allah pêro ra razî bo. Rojo yanî tabii, ma detaylı, yani detaylı açıklamalarımız olacak. Özellikle çalışmalarımızla ilgili detaylı çalışmalarımız, detaylı açıklamalarımız olacak. Ben onu cuma gününe saklıyorum. Şimdi söylemek istemiyorum. Ay semed ra ma taqîb bikî, temaşe bikî, rojo yene zî ma temaşe bikî ki ma înşallah yew xebat ma sifte kenî, başle kenî, semedê ay zî ma şima rê duyuru kenî, yanî, ma pey bizonî. Pey bizonî, yanî rojo yene ma bîlahare ma qal kenî înşallah. Înşallah, înşallah. Şanê şima, şewa şima, rojê şima xeyr bo. Temaşekerdoxî erciyayey, xatirê şima weş û war bî. Program ma çinî. Program ona weş o. Ma zaf derg. Ez zî qayîl nîyo derg. Weş nîyo. Nê, mi va.